Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Yo, thiec wä. Irin wonder kɛ jak. Ca ram kɛl kä Gurbiey. Ŋotdɛ. Kua luɔtdɛ lɛ go̱r gɔaa. Mɛn ni irin jɔc i̱ dee jal i̱ kɛl, jal jal kɛl. Na cop kɛn bä kɛl thiaŋ mi bä report. Ko kɛn ɛ bä kɛl. Kui̱c mɔ. Ba yɛ nyɔk update yɔ mi jɔc ji̱ ca jek ba nyɔk lar yɛ. Ram kɛl jɛn ca käp jɛn ti jɔc ca käp tä kä ca ciöt ŋun. Ɛn ni liɛp jɛ math ba nyɔk mi luɔc kɛ jɛ yɛ.